Olá, belun sira. Agora daudaun ami iha Maubara atu prepara ikan saboko ba ita hotu. Belun sira hatene ka lae prosesu prepara ikan saboko? Mai akompaña hamutuk. Prepara tali-tahan no hamoos tali-tahan halo moos. Hafoin, prepara ikan no hamoos ikan halo moos. Hafoin de hamoos, tesi no ko'a ikan tuir medida. Hafoin de ikan hotu ona, prepara fali ikan saboko nia bumbu sira mak hanesan: kinur, liis-mean no liis-mutin, sukaer, ain-manas no masin. Hafoin de prepara hotu ona, ko'a no hamoos bumbu sira-ne'e. Depois de hamoos hotu bumbu sira, blender ka tuku bumbu halo rahun, ho di'ak hodi tempera ba ikan ne'ebé prepara ona. Hafoin de tempera ikan remata, foti ikan ne'ebé tempera ona tau ba iha tali-tahan nia laran. Hafoin de hatama hotu ikan iha tali-tahan, kesi tali-tahan hanesan ne'e. Tuirmai, prepara ahi-klaak hodi lalar iha ahi-klaak leten. Kuandu ikan tasak ona, bele hasai ona no bele han mesak ka han hamutuk ho família sira. Ikan saboko Maubara, gostu loos!